Bueno, pues ya ven, ahí les grabé un video, miren, chequen, les ve cómo va quedando, pues órale. Ya me corté, tengo que cortar esta otra rama, no manches, trabaja bien chingón este soso, man. Este se llama soso, chequenle, ¿sí? Pobres, papá. Eso es del maestro Chibonecho, vale. Ahorita vamos por el otro. Aquí está más grande. Está más grande. Siempre usen guantes, men. Y con cuidado, vale. Vámonos, pero a trabajar. Aquí vídeo. Trabaja de volada, men. Trabaja bien chingón, ¿sí ven? Ya lo corté, ¿sí ven? Este es mi nuevo baby. Pues órale, pues ahí estamos. Con el Chiboney, aquí en Nueva York.